Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новакӕн йӕ кусӕг балцы рӕстӕг равдыстой фидӕны курорт Мамысоны фӕзуат. Йӕ арӕзтады тыххӕй йын бӕлвырдӕй радзырдтой республикӕйы хицауады хӕдзары дӕр. Куыстыты фыццаг къӕпхӕн райдайдзӕн 2021 азы, афтӕмӕй 2024 азы кусдзӕн къахдзоныгътыл бырынӕн дыууын километры дӕргъӕн трассӕ ӕмӕ сноупарк. Уымӕй уӕлдай, дыууӕ рӕтӕнвӕндаджы сӕ фӕрцы Ирыстоны ӕрдзыл уыдзӕн афӕлгӕсын 2900 метры бӕрзӕндӕй. Александр Новак куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй туристон-рекреацион комплекс Цӕгат Ирыстоны райрӕзтӕн стыр ахъаз у. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Мамысоны туристты ӕнцойӕн уыдзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр фысымуӕттӕ, дуканитӕ, хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ транспортон инфраструктурӕ. Фыццаг уазджытыл курорты хъуамӕ фӕзыной 2023 азы кӕрон.